Dios duna mi forsa pa mi biba. Dios duna mi forsa pa mi tra. Trahando duru mi por logra hopi, yudando mi pais p'e progresa. Dios laga mi bira independiente, si mi sa bon ki lo nifiká. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá, sino mañan ta mi mes ta mal pará. Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolve problema. Mi tin ku baha mi nivel di bida, min por dispidí. Dios duna mi un bon ortografia. Bon tardi y bon bini na e podcast di awe, 18 di januari, via di plataforma Entrevista Cu. Manera nos a bin ta relata e ultimo dianan aki, nos kier a pasa riba henter e historia di Kòrsou den kòrtiku, di modo pa abo por komprondé ta dikon nos ta kaminda nos ta aki i ki nos tin ku hasi pa nos sali for di e situashon ku nos ta. Ta masha importante pa nos awe dediká un tiki tempu na religion, pasobra religion un ròl sumamente importante den desaroyo di e paisnan aki, ke mende di Kòrsou, i sobrá islanan ku tabata forma parti di Antias. Ta asina ku na 1634 ora hulandesnan a bin Kòrsou, ku nan a tuma islanan over for di spañónan, dado momentu tabata tin henter un otro dimenshon den loke ta trata ekonomia di e pais. Kòrsou ta tin un tremendo haf i e haf aki mester a bira e haf pa e region aki. El a bira tambe durante tempu. Pero promé ku esei, dado momentu Kòrsou mester a kambia di un isla di piratanan, manera nos tabata konosé e tempu ayá, piratanan tabata bin Kòrsou hasi di e isla loke nan a ta bon i bira un isla di transbordo i di komersio internashonal. Huntu ku esei, bo ta tin religion katóliko ku a bini huntu ku e sòldánan hulandes. Ora nan a bin Kòrsou, un grupo grandi di nan tabata ta hulandes i algun di nan tabata ta protestant, otronan tabata katóliko. Protestantnan blanku pa añanan largu a disidí riba e isla aki. Te ku na 18, laga nos bisa 18 60 i piko, kaminda ku Monseñor Nieuwindt e tempu ei komo pastor katóliko hulandes a disidí di manda un karta pa gobernador i pidi, òf gobernador e tempu ei tabata direktor di Kòrsou, pidiele pa e por batisá esklavonan, katibonan, hendenan pretu ku a bini kinanan komo esklavo, batisá nan komo katóliko. Na momento ku el a hasi esei, e tempu ei, Kòrsou tabata ta tin mas o ménos un 26.000 hende pretu esklavisá, kasi 30.000. Naturalmente, si bo tin protestantan blanku ku tabata ta forma parti di e grupo di mas grandi di e religion ei na Kòrsou, na momento ku bo batisá e sklavonan aki, e katibunan aki, Outomátikamente katolisismo ta bira mas grandi ku e protestant nan. Ke meni skolnan tabata di protestant te na momento ei pasobra no tabata tin skol katoliko, pasobra tabata ta e kantidat di katolikonan ku ta tin na Kòrsou tabata masha tiki i dado momento Ora ku a kuminsá batisá e katibunan, e esklavonan, e kantidat a bira asina haltu ku nan a bira predominante. Ke mende Monseñor Nieuwindt, na e momentu ku el a batisá e katibunan, katolisismo a krese na Kòrsou. Katolisismo a sigui krese te na aña 1970. Dikon di aña 1970? Pasobra promé ku 1970, ke mende di 1860 bin ariba, te na 1970, ke mende un, bo bisa un shen añ, un shen dies añ, katolisismo tabata predominante na Kòrsou kompará ku protestantnan. E protestantnan a purba via di diferente otro religionnan ku tin semehansa ku protestantnan, por ehèmpel metodista, baptista, esakinan. pa hasi e grupo grandi trobe, pero e no a logra. Ku tur esei, nos sa ku por ehèmpel ora ku e inglesnan a bini di islanan di Karibe bin traha akinan na Shell, nan a bin ku nan religion i hopi di nan tabata baptista i metodista, ku tabata kasi bo por bisa igual ku e protestantnan. Pero e kantidat nunka no a yega pa kompetí ku e e katólikonan na Kòrsou. Kiko a sosodé despues? Despues di 30 di mei, ku bo tabata tin laga nos bisa revolushon grandi ku a trese kambionan signifikante den nos komunidat, katolisismo ta tin un poder huntu ku e poder gubernamental, ke mene e poder di gobernador, i tambe e poder di e direktor di Shell e tempu ei. Ke mene Monseñor e tempu ei, e tempu di nos ta papia di aña sesenta, setenta, tabata Monseñor Holterman, e tabatin mes un poder ku e direktor di Shell i mes un poder ku e direktor di òf sòri ku e gobernador e tempu ei. Nan tres huntu tabata hendenan ku tin poder na Kòrsou. Si un bisa bo nò, e otronan no por bisa bo si. Asina simpel e tabata ta. Katolisismo tabata ta e tempu ei mas o ménos 85% di nos poblashon. Awe, awe, di na aña 2022, katolisismo a baha konsiderablemente i e ta representá, segun senso di 2011, e ta representá solamente 60% di e poblashon i mi ta kere ku den e 11 añanan ku a pasa aki el a baha bou di 50% di nos poblashon. Kibè hopi hende ta yama nan mes katóliko, pero ta ora di Pasku ku Aña Nobo nan ta bai misa, fuera di esei masha poko nan ta bishitá misa. Kibè katolisismo a pèrdè su forsa den komunidat i konsekuentemente e obispo tambe a pèrdè su forsa den komunidat. Den momentunan aki Kòrsou su poblashon ta konsistí di mas o ménos un 50% di katóliko, E ateistanan, e hendenan ku no ta kere den Dios, ta mas o ménos un 9000 persona. Bo tin tambe e protestantnan i e atventistanan, ku nan dos huntu ta mas o ménos un 5000, 10.000 persona, ke men 5000 protestant i un 5000 atventista. Pa e grupo pentekostal, bo tin mas o ménos un 10.000 habitante ku ta pentekostal, algu mas por ta, i bo tin un 3000 i piko persona ku ta di e denominashon hindú. Kiko esei ta nifiká? Ku religion katóliko paulatinamente bin pèrdè su poder i si sigui asina aki, aki poko dia no tin katóliko mes mas pasobra manera nos tur ta mira ta kada ken ku tabata katóliko ta disidí lanta su mes iglesia i yama su mes pastor i asina ei laga nos bisa buska hendenan pa drenta den su iglesia, iglesianan ta krese bira manera industrianan inkreibel kaminda Debotonan ta paga 10% di nan salario, ku riba su mes ta un suma bastante konsiderabel i manera nos tur sa, e hendenan den iglesia, pastornan i doñonan di iglesia no ta paga impuesto. Nan no ta paga impuesto. I tin diferente di nan ku ta kai tambe bou di pastor, kemende ku gobièrnu ta rekonosé nan komo tal i nan ta haña asta un salario. Esei ta realidat ku nos bibando den dje den momentunan aki. Pero pa bo komprondé dikon religion i sigur religion katóliko a un ròl determinante den desaroyo di e pais aki, bo tin ku komprondé ku dado momentu hopi hende tabata deboto i nan no tabata kere ni tende nada otro. P'esei so, pa nan religion tabata ta sagrado. Pastornan tabata sagrado. Promé ku Konsilio Vatikano Dos, ku a tuma lugá na 1962, pastornan katóliko tabata hasi misa ku lomba pa públiko i den lenguahe latin òf griego. Ta p'esei hopi di nos grandinan por a kanta i papia latin i griego sin masha problema pasobra ta asina nan a siña. Sùrnan ku tabata na Kòrsou tabata atendé mas tantu ku e parti di verpleging, ke men di e parti di hospital i tambe nan tabata atendé ku por ehèmpel e parti di kuida hendenan ku tin problema mental i físiko. Sùrnan tambe tabata katóliko. Na 1969 Kòrsou tabata konosé 12 diferente organisashonnan di skol katóliko. 12 diferente. I na 1969 e ora ei tur e grupo ei a bini huntu i nan a bira Rooms-Katholieke Schoolbestuur. Ke men RK Schoolbestuur a lanta na 1969 ora ku e 12 diferente denominashonnan katóliko aki a bin huntu. Nos tur ta kòrda sùrnan di Roosendaal, pastornan ku a bini di diferente otro denominashon, bo ta tin e fraternan, bo ta tin e brudernan. Anyhow, tur a bin huntu na seis nuebe i a bira Rooms-Katholieke Schoolbestuur ku awe nos konosé komo RK Schoolbestuur. Gemeente di skol, enseñansa, misa, religion i poder gubernamental tabata den man hopi bia di no solamente gobernador, pero direktor di Shell e tempu ei i tambe obispo di Kòrsou òf di Willemstad, no siempre asina. Kiko esaki a renda den dje? Ku dado momento muchanan kuminsá ta bai studia afó, manera nos tur sa, despues di 1954 ku a firma Statut, yunan di Kòrsou a kuminsá haña beka pa bai studia na entre otro Hulanda, mayoria nan a bai Hulanda, kasi tur. I esaki tabata tuma lugá via di gobernador, pastor, den e kaso aki monseñor, i tambe di parti di direktor di Shell. Yunan di e trahadónan di Shell tabata ta esnan ku por a haña chèns di bai studia afó, riba un beka. Por ehèmpel, e skol ku nos yama awe Alejandro Paula, kaminda antes tabata ta Peter Stuyvesant College, ta un skol ku Shell a traha. So durante e temporada di guera, e yunan di e trahadónan di Shell ku kaba di studia mulo e tempu ei, no ta tin espasio pa nan por a bai afó. Anto rei Shell a traha un havo-vwo pa te awe e ta un skol di gobièrnu, ke men di e no tin un denominashon religioso, ke men tur hende por bai einan, kompará ku por ehèmpel un Maria Immaculata Lyceum ku tabata di sùrnan i un Radulphus College ku tabata ta di prater, pader, frater, bruder, anyhow, tur e hendenan di denominashon katóliko. Ke men di Kòrsou tabata konosé dos havo-vwo Of e tempu ei nos ta papia di HBS A, B ku C, ku gymnasium ku tur birikonai, ku awe ta havo vwo. Anto ora ei Shell a lanta Pedro Stuyvesant College i e nannan yunan di su trahadónan por a bai, wardando e tempu drecha ku nan por bai sigui studia afó na Merka, Hulanda i na Canada, lokual a sosodé tambe. Religion un ròl sumamente importante i determinante den desaroyo di e paisnan aki. E islanan aki tabata bou di mando di religiosonan katóliko na komienso, mando di religiosonan protestant i despues religiosonan katóliko i despues asta bo bisa un kombinashon di nan dos. Awe. Na aña 2022, religion katóliko a pèrdè masha masha hopi hende mes, el a swak manera nos ta bisa, i huntu ku esei el a pèrdè su poder tambe den komunidat, òf e ta pèrdiendo anto, so ainda tin un tiki poder pero e ta pèrdiendo su poder den komunidat, i dikon? Pasobra dado momento si bo mira durante di añanan ochenta Caminda cu por ehempel, no, laga nos bisa cu foi añanan 70 bin ariba cu e tempo ey e prome pastor catolico cu a cuminsa cu henter e, laga nos bisa e e e hairu di un cambio den religion catolico na Corsou tabata pastor Josefa, tempo e tabata na Steenrijk y el a cuminsa cu e parti di inkorporá pentekostalismo den katolisismo ku hopi alabansa, ku don di lenga, ku don di sanashon, ku tur eseinan, anto nos a bin yam'el e tempu ei e loke ku nos konosé awe komo, laga nos yam'el un palabra bunita. Karismátika. Karismátika den añanan, final di añanan, nos bisa meimei di añanan setenta pa bai ku e añanan ochenta a kue un auge na Kòrsou i karismátika, e moveshon nobo ei ku a kuminsá na misa di Sterrijk a kue un auge i dado momento un grupo grandi di katólikonan a bai pa e parti di alabansa ku nan ta yama e karismátika ei. Despues di pastor Josefa a bini diferente otro pastor i e pastor ku a mantené esei tabata ta pastor Simon ku awe ta na Saba si mi no tera i despues di esei otro pastornan tambe a kombiná tur esaki. Ke manera di bisando esaki bo ta komprondé mas o ménos ki ròl religion katóliko a hunga den henter e sistema gubernamental, polítiko di nos pais i ku ta hungando un ròl ketu bai i ku ta determinante ainda mirando e kantidat di siguidónan ku e tin. Ora bo komprondé dikon e sistema ta funshoná di e forma aki i lo bo komprondé tambe ta dikon kada bia na instalashon di ministernan i parlamentarionan nobo bo ta mira obispu huntu ku gobernador den e sala ei na momentu ku ta huramentá ministernan i parlamentarionan. Pa awe, esaki ta tur kos. Nos ta spera ku e informashon aki tabata balioso pa bo i nos lo sigui riba e trend pa asina nos por yega kaminda ku nos me ke yega, ku ta kaminda ku nos ta awe i kiko nos tin ku hasi pa nos por kambia rumbo di e pais aki. Boso sirbidor Robert Wiels pa Plataforma Entrevista ku via di e podcast aki di awe 18 di yanüari. Un plaser i un felis tardi. Dios duna mi forsa pa mi biba. Dios duna mi forsa pa mi tra. Trahando duru mi por logra hopi, yudando mi pais p'e progresa. Dios laga mi bira independiente, si mi sa bon ki lo nifiká. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá, sino mañan ta mi mes ta mal pará. Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolve problema. Mi tin ku baha mi nivel di bida. Min por dispidi. Dios duna mi un bon.